attends. Comme tu veux. Du tiers, t'es en tiers 6, t'as pris la Faire du Galissonnière. tier 5, du tier 4, du 3, du 1. Ah, mais là, t'as sélectionné du 6, on va faire du 6. Ouais, j'essaie de dompter la Galissonnière. Qu'est-ce qu'on va jouer? Warpside, Bouidonai. La Galissonnière, t'en as. Ah, toi, bah, je vais prendre la Normandie, tiens, allez. Normandie. Alors, on est parti. Ce qui est bien quand c'est comme ça, c'est que ça lance assez rapidement. Qu'est-ce qu'on a en face du tier 7? Oh, oh Nelson, Hood, Lyon. Pas d'avion. 3 destroyers. Alors, pas d'avion. Ouh, il y a 3 destroyers. Donc ça va, c'est bien, c'est pas mal. Qu'est-ce qu'on a? L'Atlanta, Fidji. Toi, faut que tu fais attention au Fidji. Hein. Fidji, il fait mal. Hein. Il picote, le Fidji. Bon, oh, au rugby, ils n'avaient pas une si bonne équipe que ça. Hein. On dira rien. On dira rien. Ça sert à rien. On fait où? On fait quoi? Bah, je sais pas. Je sais pas. Attends, j'attends de voir ce qu'ils font les autres là. On est près du A. On est près du A. Attends, parce que moi j'ai que toi et un Atlanta. Moi, il me faut du monde. Hein. On est compte du tiers 7. Il me faut que j'ai quelqu'un avec moi au minimum. Hein. Même pas peur. Ils vont où les autres? Parce que les autres, moi j'ai besoin d'un cuirassé avec moi. L'Iron, j'aimerais bien que tu viennes avec nous. Iron? Non, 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 t'as pas envie de venir? Viens avec moi. Iron avec nous? Iron Duke? Bon, Iron Duke c'est du 5, hein, de toute façon, non? C'est quoi? C'est du 5, oui. Ouais, bah non, j'ai besoin d'un 7. Bon. Ah, ils ont l'air de tous partir de l'autre côté, quoi. Putain. Ce qu'on fera, c'est que dès les premières hostilités, on backera rapidement. Là, je suis déjà spoté, quoi. What? Bon, bah il doit y avoir un destroyer en face de nous, là. Il y a le lion, là-bas. Oh putain, il va en mettre plein la patate, lui. C'est qui a utilisé ces consoles, là, déjà? Donc attention, il y a du monde en face. L'Atlanta il fonce parce qu'il est invincible de toute façon. Alors l'Atlanta, ouais, l'Atlanta, mais c'est n'importe quoi ce navire aussi. Ah, je suis spoté et visé. Ah, ça pue ça par contre. Donc ça veut dire si je suis visé, c'est que c'est les deux, c'est deux trous du cul qui me tapent, qui vont me viser dessus. On a un Fidji là-bas. Ouais, je l'ai vu. Je vais essayer de lui tirer dessus. Et je me fais tirer dessus par le Fidji. Ah, justement, par le Fidji, par tout le monde. Ah, il y a un Hood là-bas, à l'autre bout de la planète aussi. Je suis déjà en feu. Oh putain, t'as perdu un quart de vie déjà quoi. Oh la vache, non. Bon, Back. Ouais, je crois. Qu'est-ce qu'il fait notre destroyer là-bas L'Atlanta il joue bien, hein. Il joue bien l'Atlanta là. Ouais, il s'est planqué derrière l'île, c'est pas mal. Quoique si on back, le pauvre il va se retrouver. On va essayer de pas trop backer quand même. Putain, ta race quoi. Et ils sont nombreux, hein. On a un Lion, un Aoba, un Gervis, un Bayer. Ah, mais je crois qu'ils sont tous là en fait. Et en fait, on est encore en train de calculer toute la team quoi, j'ai l'impression. Avance. Je crois la montagne. Oula. Non, oui. Non. Surpénétration, trop. Je voulais pas prendre la montagne. Oh, j'ai quoi comme torpille là-dessus? Ah mais oui, mais j'ai des torpilles à 9 km avec ce... Yep.
Bah, du coup, on va tirer une salve, juste pour dire que... Et puis on va se barrer. Ça a piqué ça par contre. Aïe, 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 aïe. Allez, je sais pas ce qu'il va me faire lui là. Si on peut shot lui, ce serait pas mal. Oh, waouh, oh, waouh. Ah, j'ai pas compris. Hein. T'es mort. Mais non. Et Ah oui, sais pas comment. le hood. Ah ouais, mais le hood il t'a aspergé, tu veux dire. C'est le hood qui m'a... Boum. Je suis même pas sûr que c'est pas le hood. Hein. Si si, C'est c'est le le hood. c'est le hood. J'ai vu le hood dans le kill feed. Mais attends, je ne vois même pas le hood. Ah le hood il est... Ah bah il est là, il vient d'apparaître. Ah, il est là-bas. Ah bah oui, il est... Comment dire qu'il est loin? Aïe, aïe. Notre destroyer s'est fait défoncer. Moi, je suis mort. T'es tout seul en gros avec l'Atlanta. On va pas aller loin tout seul. Et vous êtes pris En sandwich. Dis-le, on va crever de toute façon, dis-le. J'avoue que... Ah, ça a piqué. Ah, ça a tellement piqué. Pourquoi j'ai mis que... Ah, et Lyon. Ah, pourquoi ça a tellement piqué? Ah, mais Et de l'autre côté, ils disent besoin d'assistance, alors que tu sais. Non mais... Need help. Oui, bien sûr, need help. Oui. T'as raison, je vais te need help quelque chose, moi. Je peux te donner un conseil, ça se résume Fuis, c'est ça? c'est ça. Oh là là. Ah, il me reste 900 PV. Oh là là, oh là là. Ah, je suis en fait. Ah, je suis mort. Je sais pas pourquoi je l'ai pas one shot lui là-bas. Aïe. Oh, putain, t'arrives à survivre. Je vais crever. Laissez-moi en paix, je vous ai rien fait. Moi je suis gentil, regardez, vous êtes en vie. Moi je suis mort. Et l'Atlanta, il est full vie encore. Ah mais il s'est bien caché, il joue bien, mais le problème c'est que les mecs autour, ah, et puis on était, t'as toute la team en face quoi. Et là, à mon avis, l'Atlanta, il va morfler parce qu'il est tout seul contre 1, 2, 3, 4, Ah oui, 5 non, bateaux. le pauvre, il va sortir, il va se faire blond. Ah, puis il a raté son tir de torpille, c'est dommage. Ah mais il l'a bien esquivé le lion. Et là, t'as vu tout le monde qui en a en face, tu veux faire quoi? Équipe... J'aime bien que c'est ceux de l'autre côté qui faisaient... C'est ça, on a besoin d'aide, ouais. Oh là, il prend cher, oh la vache. Ah oui, c'est le hood hein, qui fait mal. Hein. Ah oui, oh, oui, le hood, oui. Oh là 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 là. Et il va lui mettre 4 torpilles. Non, une. Il en aura Une. Une. Oh, une, mince. Bon, bref, bon, bah voilà, c'était la première partie. Ça commence déjà bien. Oh putain, on commence comme ça. Alors, tu te souviens de la soirée où on a fait oui. parties, on a gagné qu'une. Oui, je m'en souviens, merci. Chaque fois. Et pourtant, on jouait bien, on avait toujours des tiers bas. On était en tiers 5 contre des... Non, c'était le contraire, il y avait toujours des tiers 8 et nous on était tiers... C'est ça, on était tiers 6 et il y avait des tiers 8, c'est ça. Bon, on repart en 5, hein, c'est ça. Moi je joue mieux avec l'Émile Bertin qu'avec le Galissanière de toute façon. Alors, tiers 5, qu'est-ce que tu vas prendre en tiers 5? Ah, je prends l'Émile Bertin. Tu prends Emile Bertin, ok, alors attends, je me pimpe un petit peu quand même, tant qu'à faire. Qu'est-ce que je vais prendre? L'Émile Bertin, sa vitesse de pointe me convient très très bien en fait. Du coup, la Galissonière, j'ai encore un peu de mal à l'apprivoiser. Oh, du crédit, tiens, ouais, allez. T'es prêt? Yes. Let's go.
Oh là là là, le téléphone, ça y est, c'est parti. Ah, tiens, pour une fois, on est tiers haut. Alors, on joue avec l'anglais, ok, Hermès de notre côté, Conning, Julio, OKT, donc pour toi, attention, Julio et à l'OKT. Wyoming, tu fais gaffe parce que bah, si c'est quelqu'un comme moi qui le joue, il tire du cul. Donc il est plus... Enfin, il est plus vulnérable quand il t'attaque, mais il est beaucoup plus offensif quand justement il part en retraite. Kaiser, bon bah ça reste le Kaiser. Après Loma, non. Karsult, ouais bon, le reste ça va quoi. Ouais, ça va être plus le Julio César et l'Okate en face qu'il va falloir que tu te méfies toi. Ouais, mais regarde, j'ai... Et il y a j'ai qu'un mon seul navire destroyer. Oh oui, un seul destroyer, ça c'est bon. J'ai mon navire français qui est déguisé avec des couleurs à l'Union Jack. C'est comme ça que je gagne en trompant l'ennemi. En trompant l'ennemi. Je suis un navire français, moi, monsieur. En trompant l'ennemi. Torretine. Let's go A. Je me suis mis en bleu. Blue. Blue Power. La dernière fois que j'ai rushé sur une zone, ça m'a pas bien réussi. Qu'est-ce que t'as fait? Oh bah je suis arrivé, ça fait bloop. Ça s'appelle l'expérience. Ah, l'expérience. Alors, on a du Koenig là-bas, on a du Kaiser, on a du Karlsruhe. Oh oh, destroyer. Il est de notre côté. Ah bah le nôtre aussi. Donc il va y avoir un match de destroyer ici. Ah, j'ai déjà des dommages, j'y crois pas. Oh la vache, je me fais déjà allumer la tronche. Alors, un OKT, un machin truc. Oh, t'as pris tarif toi? Bah oui, pourtant je suis planqué derrière une île. T'as pris tarif. Mais laissez-moi tranquille. Bah oui, j'ai perdu plus de la moitié de ma vie déjà, c'est quoi ce délire? Faut pas être en premier. Ouais, je crois que... Laisse-moi passer devant. Je crois que j'ai besoin de faire un break dans ce jeu. Attends, y'a tout le monde qui me tire dessus. Ah, j'ai reçu une touche sur tout ce qu'on m'a tiré dessus. Ah, ça va. Oh les avions, oh les avions. J'ai les avions sur la gueule. Oh là là là. Mais je savais qu'il fallait pas que je joue à ce jeu. Genre... Mais laissez-moi tranquille, j'ai un incendie, je brûle, on me tire dessus. Arrêtez. Je suis un bateau pêcheur, moi. Je suis un bateau pêcheur. Je crois que je vais arrêter de mettre l'Union Jack parce que ça les excite. Ça les vexe. Ça les vexe. C'est à cause du Brexit. Et puis il y a l'autre qui va me rentrer dedans là. Eh ben vas-y, tourne pour encore plus me rentrer dedans. Oh là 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 là. Alors, qu'est-ce qu'on a comme navire que je peux taper là? Lui là-bas, lui il m'a l'air bien là. Il m'a l'air bien lui là-bas. J'espère que j'ai pas tapé trop devant. Il faudrait peut-être toucher pour ça. Putain, j'ai des torpilleurs qui m'arrivent dessus là, des casse viande. Ah bon, je sais pas ce qu'il a fait les torpilleurs là, mais... Bon,
Bah, torpilleur, tir à torpiller autre chose. Oh, mais tu retournes par ici, toi, par contre. Raté. Aïe. Ça se présente... Attends, là, il y a un petit... Ok, bon, bah voilà, hein, il y avait... Oh, toi, par contre... Ah. Je peux pas lui taper dessus. Ah, ils sont casse-pieds quand on peut pas leur taper dessus, là. Je sais pas pourquoi, ils sont partis vers le centre. Je sais pas pourquoi. Ils s'amusent à aller dans le centre, là-bas. Ah merde, il a viré au moment où j'ai cliqué. Ah, je l'ai vu. Ah, je t'ai vu. Ah, oh, oh, oh. Ah. Oh, mais t'es sérieux, là? Mip mip. Bon, pour le moment, ça se présente bien, hein. Oui, il me reste juste 2600 points de vie. Je me sens super forme. Dès que je vais toucher, dès qu'une salle va me toucher, je serai mort. Ouais, Je vais me cacher derrière le porte-avions. Ah putain, il y a les avions qui viennent me chercher. Oh les enfoirés, les enfoirés. ça c'est moche, ça par contre. Non, mais vous êtes sérieux les gens là, vous êtes pas doués quoi. Putain, je sais que j'en ai un en face de moi là, qui va me faire chier là. La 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 la. T'es sérieux là, il m'a endommagé une tourelle quoi. Oh, un porte-avions. Oh, oh c'est mignon ça. Ah, attends, parce que moi je suis en galère là, les avions qui viennent me chercher. Et dans 2 secondes, je vais aller chercher le mec qui me casse les couilles avec ses avions là. Ouais, j'ai 10 fois trop de monde là pour moi là. Ouais, mode fuite. Ouais, tu t'es avancé par rapport. Ah, et puis Ah, le combat derrière j'en ai un autre qui vient d'arriver là. Tiens, j'ai un Julio César qui vient d'arriver là. Ah, ça va être le mode fuite total quoi. Ouais, par contre, ouais, lui là-bas, il faut vraiment l'allumer, lui, par contre. Ah, il foutez-moi la paix, je vous ai dit. Tiens, prends-toi une salve déjà, toi là-bas. C'est bizarre que le porte-avions ennemi soit aussi avancé. Ouais, je sais pas ce qu'il a foutu là. Allez, bitches, tiens. Boum. Ah, attends, parce que Ah là, oui, c'est une grosse erreur de sa part, quoi. Non, mais je pense qu'il a avancé parce que toute son équipe elle a avancé. Et puis, vu que toute son équipe elle a fait les gros Starloos et puis qu'ils se sont barrés. Et bah voilà. Bah ouais, mais du coup, il s'est retrouvé. Bah, il s'est retrouvé tout seul. Et puis, vu que, son équipe l'a abandonné, bah, et vu qu'ils l'ont abandonné lâchement, et bah. Et merde. Vous me faites chier avec vos incendies là. Il me reste plus qu'un token, un token là. Faites chier. Неполадки устранены.
Aïe, aïe, ça fait... Aïe, ça pique. Aïe, ça pique. D'où tu touches autant, toi? Par contre, pourquoi on se retrouve en difficulté sur notre arrière-train, là? C'est quoi ce bordel? Parce on est poussé. Pourquoi j'ai une tourelle endommagée, là? C'est quoi ce bordel? Boum. Je pense qu'on va réussir à on devrait réussir à les repousser là. Bah, Du côté de pourtant B. j'ai pas tiré. Ouais, il m'a mis une tracée lui par contre. Oh merde, je l'ai arrêté. Ah, ça me saoule par contre. Ah, pourquoi il se tourne au moment que je veux le viser? Oh. Ah, Pourtant j'ai zigzagué. Pourtant j'avais zigzagué pour éviter les obus. J'étais en bataille contre un autre Émile Bertin. Bon, c'est pas lui qui m'a eu, mais j'ai pas réussi à le zigouiller. De toute façon, je pense qu'on est mieux. En ville, là, ils ont 3 navires là qui sont pas trop bien. Ouais, je viens de taper sur le conning, mais j'ai pas chopé de citadelle dessus. Et le Koning, il a pris cher. Ouais, bah je lui ai mis un petit 12 000, je crois que je viens de lui mettre là. Et il a pris tarif le pauvre. Par contre, ce qui me fait chier, c'est que je suis spoté en permanence et je sais pas qui me spot en fait. Ça me casse les pieds par contre. Donc là-bas, on va taper. Il est un peu loin, il est un peu comme ça. Tac. Wyoming. Bon bah 5000, hein. Il reste 1800 PV au Wyoming. Là, le Wyoming 1800, l'Émile Bertin 3009, le Konig 8003. Toum toum toum. Ouais. Normalement, là, il est censé y rester, normalement. Ça a l'air très joli, ça. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, joli. Attends, celui-là. Il va se cacher dans la fumée d'Émile Bertin. Ouais, bah c'est sûr. Ça, il se cache pas, il est cuit, donc il est obligé de se cacher. À mon avis, il va y rester, de toute façon. Il lui reste plus beaucoup de PV. Il est pris par cible pour 2 ou 3 navires. Ah, vous me saoulez à changer de cap au moment que je tire. Ah, de la surpénétration de mes couilles. Ah, le Koning, il a battu en retraite. Il y a un Omaha qui fonce là, droit devant, là. Je vais essayer de le shot. Ouais, c'est un peu suicidaire ce qu'il fait. C'est plus que suicidaire, même, je dirais. Parce qu'il je lui ai tiré tiré dessus, hein, déjà, en plus, hein. Oui. Bah, il y a toi sur lui. Merde, je tirais trop court. Et attends, lui, qu'est-ce qu'il fait? Ah, il a coulé, lui. Tiens, citadelle. Ah bah, il y a toi et le Hermès qui sont dessus. Moi, je pense que tu devrais l'avoir.
Je viens de lui mettre une citadelle, mais j'avais pas assez de tir en fait. J'ai tiré trop Ouais, court, j'ai tiré trop court la première salle. les avions l'ont bien endommagé aussi. Ah, il est là l'autre bateau, le Koenig, je l'avais perdu. Ouais, mais là, il s'est mis lui-même entre trois. Merde. Oh bah là, il est foutu là. Oh, Ah, voilà. Boum. Ça c'est fait. Suivant. Ah, Et ben bon, voilà. on a gagné ou on a perdu? J'ai pas vu. On a On a gagné. gagné. Ah, Ouais. Oh bah oui. On a bien maîtrisé le truc. Enfin, à part moi. Pourtant, j'ai commencé en disant je vais pas faire la même connerie qu'avant et je sais pas. Je me suis fait défoncer tout de suite. J'ai explosé 10 avions quoi. Je les ai même pas vu passer. Ah putain, je les ai même pas vu passer. Ah, je suis à 101 000 de dégâts. Et encore, j'ai fait des ratés. Hein. Bon, moi, il va falloir que je me sauve. Ça marche. J'ai pas le temps d'en faire une autre. Ça Ce soir, marche. je suis là normalement. Ok, bah je vais couper là et puis on reprendra ce soir. Yes. Allez, tout. Ça marche. À plus. Salut.